Николай Катановтың адының национальный гимназия интернаты сымзырхлы, үгіредік ұрықтың апарылшы. Шысқы каникулар сонна олғаннар перпазы айлынманыр, ибіді қалғаннар. Амды республиканың аймық бұлыңнарының интернетче палғылы студып біліс алчалар. Хорғыстық шығын жақтарер алынды олы қыз жақтар хазны қолынды сақсырыс білбен чұртанар, досқынжы азран тұрғаннар. Школа дал так отвазды жигнерия, фруктылар каждый раз, и каждый ним полгода кунанын, ирды по йогурт, ряженки немалыр, кефирлер, полгода семья, мы сахачим, каждый кунан сай поздно полозна фруктыр базаза, анда сүтүк немалыр, азыр холбастыр. Манды ғоңдайларды ХКС гимназиясы өгіренжелерін хайық шу халқыспан, полызық етсіған. Бастағы хабызық еңсет керікті бұлпырған, оныкі сөбіре еділген. Республика пазының шәреде алған, соның спесі келеді алғыдылық барған. 5-11 кластарының 1-114 өгіренжесіне астамықты хапшықтары шетірілген. Бұ айды шуғы ғоңықтық пазы бір сөбірі қозылды. Национальный школының бұ өзінші болызе. Мынаңар ол тоқтадылық барарпы алай шуғы сағын білістік немес. Если он прикласс урегулировчилер, и он тоже был уже. Может еще перерылер. Хожен позох пишет слер, пус ходим ин посещем правый спецлерге, что килган чижениме надо ул чижениме да полган на полага аниме пирузерге. Улор уже по старе ул ижба балардан гада сагдарц по телефонын уже лорга аниме шоктушлер. Килег ирек чижениме чижениме ал булар кирек. ХКС гимназиясына хапшықтарына пырсаңа өлі біздерге келіспенші, пандемия тузунды ижі пабылыр, республика кінінзер келпул бенчалар, оларға астамақты шетірперер аймақ ондай тапшалар. Біздің еледі палы ғорты шүрті бенчі, асық саймағынды, пи аймағынды шүртіпшілер, олардың пері келіргі возможность шоқ болшы, аның арты оңдай болзы, позыв балырға ибзе апырпешіп сампу соқпайокта асық саймағында асықсты шүртөпшін қызжыға кирпергішім. Ибізінде апарпергі. Улық воспитатель Карина Огдыжекова астамы қалған балырына прай танықты потыршы. Ши полызық прайзына шеткілік. Тестегі полызығыны 9 май 6-нче өлі пастанар. Аны амда таратшалар. Табыр харды біз ши жаңнемелер амығы сеткондайларды балырына азырерға оға тузы болшалар.